Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Kum 2026 tualbawm thla thar kan kai thei hi Pathian zar a si. A hmin thangṭhat in um seh. Tuini 2026 June ni 1 tlawngkai ni khat zing ahcun Namkham ih zian khawlnak innpi a puak, mithi 50 kiangkap le hriamtuar 70 lenglo an um. Mawtaw 200 kiangkap in Kachin ram an luhhnawh. Min Aung Hlaing in sungtel 11 ummi rampi kilhimtu a din. Ramsung thuthang khaikhawm. Tonzang ih raltlan pawl tlung dingah ZRA in thu an suah. Ralhrang kawlam pakhat Saw an thleng, Kanpetlet an naih zet thlang. Kanpetlet ah ralhrang 300 lenglo ralthuam an thlak. Leitlun ih gas laihnak khur tum bik M15 an thok thlang ding. Cambodia ih ciaphian hotu Soros le a ho pawl an kai. Champion League final ih nehnak an co lawm ruangah France ih mi 400 lenglo kaih an tong. China lakih kilveng aw dingin kilhimnak budget nan ṭhan a ṭul, tiah Pete Hegseth in Asia ih an rualpi ram pawl a forh ti le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Namkham ih zian khawlnak innpi a puak. Mithi 50 kiangkap le hriamtuar 70 lenglo an kim zo. TNLA an controlnak Namkham peng Kaungtat khua ih zian khawlnak innpi cu 2026 May ni 31 zarhpi ni sun dir luan hrawngah khan nasa takin a puak ih mithi 50 kiangkap le hriamtuar 70 lenglo an um tiah thei a si. Zianretnak innpi le a kiangkap ih inn ziangmawzat an siat. Hriamhma tuar pawl cu Namkham sizungpi ah an tlanpi ti an tuamhlawm rero lai. Hi Kaungtat khua ih zian khawlnak kudampi hi an khawtlang bualrawn le phungki tlawng kiang ih um a si. Kan ih sungkua cu mopuai kan rak feh lai fang kan um lo lai puak a si ih kan him. Kan inn pawl cu lak ding an um lo lawlaw. Bom a puahnak hmun tla cu tili vek a kuar hemhem. Tu kha kan va zoh thluh cia ih a rapthlak nasa, tiah Kaungtat ih tualsungmi pacang pakhat cun a rel. Tualsungmi hrekkhat cun veng sung an tlawng inn kiangah China ih an dinmi company pakhat a um ih tui puakmi hi cui company an hman dingmi khursung suak lungman khung laihnak ding hrangih an khawlmi zian a si, tiah an rel. PSLF TNLA in thusuah an run tuah ci ih kanmai department in lunglaihnak hmun hrang dingih hman dingmi zian phut kan retnak a puak pang ih mithi le hriamhma tuar inn le lo siat pawl poi kan ti zet ih kan tuarpi zet a si. A san le vang kan zoihnit rero lai ih daan vekin hma kan la ding a si, tiah TNLA cun an thusuah ah an tarlang. Cuih a puahnak hmun kiangkap ah TNK timi tacik benmi zianfun pawl an hmuh thu Shan party pakhat a simi SSPP SSA in an rel. Ralhrang mawtaw 200 kiangkap in Kachin ram an luhhnawh. 2026 May ni 30 ni ah khan Sagaing ramṭhen tlunlam Kata khuapi paltlang in ralhrang ralkap mawtaw 200 kiangkap in Kachin ram Myitkyina lam an pan, tiah KIA information ṭuanvo neitu Colonel Naw Bu in a rel. An hrokhrawl zet, ralkap mawtaw lawnglawng a tlar in an feh duh lo. Lamlak ih kan rak kah rem lo dingin a lakah private mawtaw an thleithlak vivo. Kata le Naba an run lan zo ih Nansi Aung an thleng thlang. Thir phawtuam mawtaw le tank khal an tel. Mawtaw pakhat ah hin ralkap panga siar hrawng lawngin an to ih mawtaw 40 hrawng tla cun milai tel lawn ralthuam le ration lawnglawng an phur. Kachin ram ih tui kan kah awk reronak hmun ah ralthuam le ration an hun phurh a si bik, tiah a rel. Sinkhan hun lak thei ih a tlun lamah Suiku ihsi Bamaw zin, a hnuai lamah Mumei ihsi Mabein zin tiang KIA controlnak ram pawl hun norsal an tum a si bik ding, tiah a rel. Mandalay ihsi Myitkyina fehnak zin tluan cu kan control thei zo, tiah ralkap council in May thla ah an rak phuang. Indo le Kata peng ah tu hi KIA le an ṭanpi pawl thawn an kap aw rero. Min Aung Hlaing in sungtel 11 ummi rampi kilhimtu a din. 2008 daan hrampi vekin rampi kilhimnak council timi a um cia keukeu ko nain phuahcop President Min Aung Hlaing hin April ni 21 ni ah sungtel 11 a ummi rampi kilhimtu National Security Bureau, NSB, a din bet. Cuih NSB hotu lu bik ah amah le mah a ret aw ih, ralkap lu bik Ye Win Oo, a sangtu Kyaw Soe Lin, kilhimnak lam tlangbawi Htun Aung, rallam sahimnak ih an hotulu bik Kyaw Ko Htay le sungtel dingah Vice President 1 Nyo Saw, President Office ih tlangbawi, tlawnpawh awknak le pehtlaih awknak lam tlangbawi, Home Affairs tlangbawi, sumpai le siah lam tlangbawi, ramri lam tlangbawi, Lawaka Immigration tlangbawi ti pawl a telh. Rampi kilhimnak Council um cian a keukeu ih tuvek ih NSB a dinsalnak san hi President dinhmun ih amah le mah a to awk hnu, a tokham sawi hnin theitu ding ih a zummi pawl arkho khuh sungah a khum hrem hai a si, tiah ramkhel lam mithiam pawl cun an rel. Ramsung thuthang khaikhawm. Saw ram ah ralhrang kaihmi le hriamhrei lonsakmi an nei. Magui ramṭhen Saw ram sung ih hung lut ralhrang ralkap pawl rak kaihmi le hriamhrei lonsakmi an neih thu Yaw Army cun May ni 31 ni ah thu an run suah. Pohpeng ih ralthuam tuahnak hmun Kapasa 24nak ihsi May ni 11 ni ih hung pok ralhrang ralkap 400 rual le May ni 22 ni ih hung pok ralhrang ralkap 900 rual hrawng cu Pongṭawng nat ṭheih hmun ih an rak nam thu May ni 13 ni ihsin tuini tiangah voi 100 hnak ih mal lo an kah awk thu, hi thu an suah ni May ni 31 ni tiang ih an kah awk peh rero lai thu Yaw Army YA cun an tarlang. An thusuah ahcun ralhrang ralkap 80 an thi ih zaleng loin hriamhma an ngai hleiah ral kaihmi le an ralthuam lonsakmi an neih thu an rel. Minmu ah ralhrang in tualsungmi pawl ralphaw dingah an kai. Monywa Nahmahkha ihsi hung pok ralhrang ralkap pawl cun May ni 31 simlam nazi 1 hrawng ah khan Sagaing ramṭhen Minmu peng ah mawṭaw an phurhmi ralkap thazaang 100 hrawng an thlak ta. Cuih ralhrang ralkap 100 rual cun Minmu peng Guipin ṭaw khuami pawl ralphaw dingah an kai ih Myaung ram lamah an khor phei tiin Myaung peng TGR Information Department in an rel. May ni 27 zing nazi 8 hrawng ah khan Sagaing ramṭhen Minmu peng Monywa le Mandalay karlak zin tluan ah ralruk ih duty ding ih an retmi Division 33nak hnuai ih ralhrang ralkap le Pyusawṭhi pawl an zate kom in mi 20 hrawng cu BLDF mipi ralkap pawl in an kap ih ralhrang ralkap pasarih an thi. Min Aung Hlaing mi ngaisa ngai ih rak cohlangtu India acozah an mawhthluk. Rampi thuneihnak a lak hleiah mipi thisen ziangmaw zat suahtu mah le mah President ih ret aw Min Aung Hlaing cu an ram tlawng ding ih an sawm hleiah khuallian dinhmun in India acozah in mi ngaisa ngai ih an cei lawng hman si loin President tiah zungpom rori an kawhmi cu an pomrem thei lo le an mawhthluk thu Strategic Initiative Forum, SIF, in thu an suah. Myanmar ram ih democracy pawngsual le siatsuahtu bik Min Aung Hlaing khuallian zo ih an rak zoh hrimhrim hin leitlun mithmuh ah democracy calcang, democracy dinpitu kan si tiah lem an cang thei nawn lo ding tiin SIF cun an thusuah ahcun an tarlang. SIF ah hin KNU, KNPP tivek pawlkompi cang 20 lai an tel a si. IEC in Karenni ramkulh ralkap din an duh. Karenni National Defence Force, KNDF, an din cam kum 5 kimnak May ni 31 ni ah Karenni ramkulh sungih lailak mipi ukhruainak IEC cun Karenni ramkulh huap ralkap din an duh thu an capi kuatmi ah an tarlang. An capi sungah cun dothlengnak caan sung kah awknak hmun dangdang ih nunnak hlantu an ralkap pawl, kutke a hlantu pawl paralṭha sinak pe ih an sunloih thu le kum 5 sung an tontehmi si zir aw in a hngetkhoh ngaingaimi daan a thlunmi mipi parih rinum taktakmi ralkap pakhat an dinsuah a ṭul thu an rel. Mandalay ah Arsenal fans le PSG fans an buai. Tuiṭum May ni 30 zan ih UEFA Champion League bawhlungpuai ah Arsenal le PSG final ih an nuai awk lai rak zohtu Mandalay Chian I Santa veng rawldawr pakhat ih Arsenal fans le PSG fans pawl capo awk ihsi thokin an buai ih thi hnaisuah tiangin an sual aw. Social media ih video darhmi ah Arsenal fans le PSG fans pawl cu lukuai phengpheng ih palang ih vawh aw khop in Mandalay Chian I Santa veng ih rawldawr pakhat ahcun a bur a bur in an buai. Tualsung thuthang in kan peh hrih ding. Tonzang ih raltlan pawl tlung dingah ZRA in thu an suah. Chin ram saklam Tonzang peng sungih raltlan pawl rikhiah nei lawn June ni 1 ni ihsin mah khua le ram, mah inn lo cio ih tlung sal dingah May ni 31 sim lamah khan ZRA EC in thu an run suah. 2024 kum May ni 19 ni ih CNA le an ṭanpi pawl in Tonzang ih ZRA pawl an va kah ihsin tualsung mipi pawl cu ral an tlan. Cutin CNA le CDF Tonzang ih an control mi Tonzang peng cu kum 2026 May ni 23 ni ah ralhrang ralkap pawl le ZRA EC in an va kap sal ih an long sal. Tucun Tonzang peng a rem dai thlang, kan peng sungih khua pawl ah mipi ukhruainak kan fehpi thlang ding ih, remdai te ih um in ṭhansohnak kan tawlrel thok thlang ding a si, tiah ZRA EC an ralkap lu bik General Pu Zo Thang le ZPCC ih CFO in an rel. Ralhrang kawlam Saw an thleng, Kampalet an neih zet thlang. Magui ramṭhen Saw peng sung hun nortu ralhrang ralkap 400 lakih 200 hrawng cu May ni 31 sim lamah khan Saw peng sung an lut zo. May ni 28 ni si khan Kanji Saw zin tluan an run hrawh ih, lamtluan ah ralhrang ralkap le Pyusawṭhi an tan phah vivo. Cun Yishin khuasak zin pial ih mipi ralkap pawl gate khal an hun ur phah. Magui ramṭhen sungih Saw khuapi hi Chin ramkulh thlanglam ih Kampalet khuapi thawn peng 13 lawng an hla aw. Tui Saw khuapi sungih hung lut ralhrang ralkap pawl hin nunau khal zuah lawn an tonmi tualsungmi pawl an kai vivo ih hrem in thu an sut nasa. Milai rak um lonak inn pawl ah lut in mipi neihsiah an ram ih hleiah ei in an hmuhmi pohpoh an la thluh, tiah an rel. Veng sungih inn ṭhing ah lut in zu le sa khal an cen nasa, tiah an rel fawn. Lilawn par le khuasung ih lakphak dawr, khuasung ih hmun dangdang ah ralhrang ralkap pawl hi an duty. Cun Mindat le Yawri tawknak hmun ih ralhrang ralkap le Pyusawṭhi pawl khal Yishin le Daungtet karlak mawtaw zin pickup ah an um ih an hriam ngah ralkap pawl cu Pyusawṭhi nunau pawl in an tuamhlawm rero. Tufang cu an thawm a dai ih kah awknak a um sal tikah vanzam an hawinat nawn a zum um ih tualsung mipi ralring te ih hna rak thong dingah dothlengtu mipi ralkap pawl in an sim than. Kampalet ah ralhrang 300 lenglo ralthuam an thlak zo. Tuiṭum Chin ram thlanglam Kampalet peng sung hun nor hmaisatu ralhrang pawl lakih 300 hrawng cu Chin People Army, CPA, ralkap kut ah an hriamhrei thlak in an pek awk thu thei a si. An ralkaihmi pawl cu milai covo dan le Geneva Convention vekih dekcok lawi ṭha te ih an zoh thu CPA cun an rel. Ralhrang 300 hrawng cuti hriamhrei an thlak ih tlunah 400 kiangkap cu Magui ramṭhen Gangaw peng sungah lu sammang lawn dungsip in an tlan kir. Cuih ralhrang tlan pawl dawi le pel phah in tualsung sahimnak hrang hma an lak rero thu CPU CPA cun an rel. Leitlun ih gas laihnak khur tum bik M15 an thok thlang ding. Myanmar ram tawzim Tanintharyi ramṭhen pang tipi thuanthum sungih leitlun ih gas laihnak khur tum bik a si lai dingmi M15 cu Singapore ram ih CFG Energy Private Limited in tuikum 2026 kum cem zawng ihsi an ṭuan thok ding thu Ralkap Council kut hnuai ih Tanintharyi ramṭhen tlanghmun hotu le Chief Minister hlun U Myat Ku in a rel. Hi M15 gas laihnak ding hi CFG Energy Private Limited hin 2015 kum ihsi khan sumhram an rak phum zo. Myanmar ram hnuailam tawzim bik Myaik District sungih tikulh tum bik Karan tikulh ih nitlak lamah KM 13,000 vuak ih kau hmunram ih laih ding a si. Hi M15 gas laihnak kan ṭuan khawsuah thei ahcun leitlun ih gas laihnak khur tum bik a si ding, tiah CFG Energy Private Limited hin an rak rel cia hrimhrim. Hi M15 ah hin zinan le gas ti cawk lo a suak ding ih leitlun ih hminthang South America ih Guyana vek a si thei, tiah thahram lam thuhla ngan ringringtu Upstream Media cun an tarlang. Tluangte an ṭuansuah thei phot ahcun Myanmar ram sumlut hmuahhmuah ih zatek 40 hrawng cu hi M15 zinan le gas laihnak hmun hin a hluh ding a si, tiah 2017 kum ih CFG company report cun an rak ngan. Hi M15 ihsi gas suak dingmi hi China in Rakhine tipi ihsi Pipe ih gas a lak vek zat khin la sehla kum 50 a daih ding. Japan ram pumpi khi gas supply ding si bang sehla kum 5 sung an hmang thei ding ti a si. Myanmar ralkap council hin Myanmar ram sung ihsi gas an zuarmi man hi kum khat ah US dollar in million 1000 ṭha an ngah. 2023 kum tir ihsi June thla vial ah khan US dollar million 841.7 an ngah ti a si. Tuikum cem ih an thok tummi hi M15 gas laihnak hmun an co lo phangin ralkap council hin Tanintharyi ramṭhen hehheng thlak in an nor rero. Myanmar ram sung ih gas suahtamnak hmun bik kan hmu zo ih kum 2 sung ih ṭuan thok thei kan beisei tiin nikum ah khan ralkap council ih an lu bik Min Aung Hlaing hin a rak rel zo. Cambodia ih ciaphian hotu Soros le a ho pawl an kai. Cambodia ram ih online ih sumpai mi bumnak hna ah hranhram in mi kai ih hrem le sor rero ṭheutu an hotu lu bik Soros an timi le a kut hnuaimi panga cu May ni 29 ni ah khan Thailand palik pawl in an kai. Online thapawknak ih admin ṭuan men in thlakhat ah Thai paisa baht 32,000 nan hlawh ding. Ei in riahnak umnak lamcaw a zaten kan lo dar ṭheh ding, tiah mi bum in Cambodia ah a hruai lut. Cambodia ram Tabong Khamon District ah thirhling sangpi kulhmi compound pakhat sungah meithal, electric shocknak fung pawl thawn an mi bummi pawl cu China le Cambodia mi security pawl kilter in an sor. Fala tlangval le mipat nunaunak zawng in mi an lemsiah. Kogan, Depop tivek online si thil zuarnak website lem an tuah ih, an mi bumnak rori sin thlakhat ah hin Thai paisa baht ting 70 tlun an ngah. An hmuitin rikhiah zat mi bum ngah thei lo an hnaṭuan pawl cu nimthlatha hmangmi fung in an sawh, an vua, an vel, inn sungah an khum bet, ralkap nunrawng pawl mi hrem rori in an hrem. Cuti an hremnak tuar thei thlurthlo lo, ningkhawng thei deuh pawl cun an sungkua an pehtlaih ih sumpai in an ra tlen. Tuiṭum ih Soros le a kut hnuai pawl an kaih theinak ding hrangah hin Facebook tivek pawl ih a innpi Meta pawl kom hin information ziangmawzat an rak hlawm ve. Hranhram ih an sormi mi panga an run suak thei ih an ṭuanpi pawl dapsuak vivo dingin le dan lo ih an neihmi online an sumpai pawl phorh let thluh dingah Thai palik pawl hin an zuam nasa ti a si. Championship League final ih nehnak an co lom ruangah France ih mi 400 lenglo kaih an tong. Tuiṭum Champion League ih France ram PSG football team in Arsenal an nehnak cu a ram pumhuap mipi deuh thaw in an lawm vutvo ih, a hlunghlai hleicenak Paris khuapi ah tla cun bus le tlangleng pawl feh thei nawn lo ding khawp in an hnaihnok ruangah dawnkham dingin France acozah in palik thawngtel a thlah. Nehnak rak aihtu football fans pawl in palik pawl cu meisa zit maw in an rak kap ih hriamhma ngah khal an um phah. Palik pawl in mibur hnawh ṭeknak dingah mitthli tlak bom an hmang. Nikum ih PSG an rak champion ṭum ih nehnak an lomnak khal ah khan nunnak tiang caan phah hman an rak um. Curuangah tuikum cu kan fek deuh a si, tiah Home Affairs tlangbawi Laurent Nunez cun a rel. Tuiṭum Champion League final ih Arsenal penalty an neh khan luarkai tuk ih rak aih pawl in khualak ah electric thilleng an ur kang lai khal hmuh ding a um. Hrekkhat in dawr thlalang an rak va kuai. Nikum khalah mawtaw paruk rori, mi sumtuahnak hmun pahnih le bus stand pakhat an rak tisiat. Tuiṭum May ni 31 zan ah khan Paris khuapi sungih mi 280 siar telin an zaten mi 416 palik pawl in an kaih thu thei a si. Palik officer pasarih lai in hriam an ngah tikah zoh liam men ci thil a si lo, tiin an Home Affairs tlangbawi cun a rel. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak hrangah cun tuiṭum Namkham ih China zian puak thu thawi pehpar deuh, 1626 kum ih China ram Beijing khuapi ih zian puaknak bik kan hlawm aw ding. Leitlun ih zian company si lo le zian ret khawmnak puak ahcun a na bik lai hmang ding. Mithi hi 20,000 kiangkap an kim. Leitlun san thuanthu ih nuclear puak si ceng lo ahcun thil puak voikhat ih mithi tam bik a si lai. 1626 ti nana cu san thar a si lo nasa ih Ming Dynasty san lai, Ming lalram ih an zian khawlnak hmun, Wanggongchang Zian Company PC rak puak. A puahnak hmun Wanggongchang ihsi kilometer 2 vuak vel ih thil um hmuahhmuah cu hnawm hnenawi ah an cang thluh. Ziangtluk in a puak na ding tile KM 30 ih hla tiang a deng ban a si. Hlanlai tuk thil a si, ziang ruang ih puak ti hi an el aw buai deuh. Tlunvan ihsin nuhmei fungthul vek a rung tla ih a puak ti tla an um ih, hrekkhat cun an zian powder pho ṭang tukmi pawl an timtuahnak lamah an ti sual ih cangsualnak ruang ih puak a si ti khal an um. Keimah cun cangsualnak ruang ih puak a si ka zum deuh ih, nan rak theih dan le nan zum dan comment ah in run hlawm ve hram uh aw. Hi zat in kan duh tawk hrih phot mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih rak ngaitu upatmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh le.